Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat saudara-saudaraku semua dimanapun kalian berada ya. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya robbal alamin. Nah, poin 1 ya, nggak sempat direkam tadi. Ini sejenis burung puyuh. Oke, kita lanjut. Kita spotnya lumayan gak jauh ya dari tempat biasanya. Ini sekitaran situ, mudah-mudahan poin. Kalau suaranya sih lumayan ramai tadi, sepertinya di situ. Ini jadi kita nyangkung dari sini aja ya, mungkin jarak sekitar ya 15 meter kurang lebih. Oke, kita pasang si jablay. Oke, kita coba cari yang tadi ya. Shotnya kurang telak karena dia ada 3, jadi kejar-kejaran. Makanya saya shot aja. Tadi lari ke sini. Jadi memang kurang telak. Ora ketemu guys. Ranggone payung ini sangat-sangat rimbun sekali. Oke, belum rezeki nampaknya. Kita cari ke spot lain aja yang agak bersih. Kita udah pindah spot lagi ya, cari yang agak bersih. Susah kalau ribut nyarinya. Nah, kita pasang di sana. Tempatnya lumayan agak bersih lah, meskipun ya tetap ada rimbun-rimbunnya sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Poin 1. Kita ambil dulu, takutnya dia masih hidup.